Mba'éichapa hína, mba'éichapa hína, ko'ẽtĩ og̃uahẽma pe inako inana'ãme ajúma guerúma ñandéve ñande programami, pende programa enterovetéva pehenduséva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Pende angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa-gui. Péina jepytaso mbaretépe oñondivepaitéma ikatu hag̃uáicha jaikũmby ko edición número 982 de Ka'ay ha Torá ryke'ykuéra. 982 audio ñane ñe'ẽ joparaitévema ñane ñe'ẽteépe avei péicha ikatu hag̃uáicha jaikũmby jaháo Éxodo capítulo 2 verso 21 tenonde otyrãmi ryke'y. Ipukúvo hína ñande árpa purory porã péicha avei jaikũmbykuévo ka'arykuemi jaikũmbýma avei jahávo ko'ã kuaapyrã. Néike lo mitã, pehecháke, peguerúke, pemoĩke pene renondévape pende Bibliami, peñekoncentráke lo mitã ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ peẽme kuaapyrãmi ha perekóramo ñemombe'urãmi, Pe participasemíramo, perukasemíramo pene mensaje jehaipyre ñe'ẽpyrembi, na'ãme, más 595 985 162 975 pende cargoitépe maryke'y. Ha niko ha'e hína línea personal ha péicha avei jareko línea Tigo 0985 68 98 24 ryke'ykuéra. Japeikuaapaite ningo oĩ ma'erãpa hína umíva ha péina na'ápe ñande dirección jareko ñande congregación Centro de Remanente Fe y Adoración Ciudad del Este, kilómetro nueve y medio Monday lo oĩta. Péipi peikokuévo ha'éntena peg̃uahẽmi perrevisa pejapysaka pehendumi predika'ikuéra upéipi Peñemongeta ñane hermanokuéra Ciudad del Este-gua, ni pene joaite, mi imagina amoite, kilómetro nueve y medio Monday Ciudad del Este, ñane congregación Centro de Remanente Fe y Adoración. Pejepoikuévo hína peju pe ruta Z-re entre pe peike ruta 1-re pejuete. Peg̃uahẽta Coronel Bogado peasáta General Delgado pero oime ápe avei Diácono Juan ha hembirekomi ndivei. Katu hag̃uáicha avei poro recibi, ñañemongeta, Ha ñamba'apo, ñañohendu, ñamopu'ã jahávo ko Rréino. Congregación Centro Remanente Fe y Adoración Itapúa. Ha péicha, neĩ ryke'y ha ñane renduharakuéra Posada Misiones República Argentina avei ovisitaség̃a una congregación jarekóva upe otro lado. Pastor Emilio Kaisberg ha hembireko Ana María, todos los hermanos miembros de esa congregación de Posada, Congregación Centro Remanente Fe y Adoración Posada, avei ñane angirũ Pastor Hugo Rivero hembireko Alicia del País de la Maravilla ndive nera'arõ upéi hína. Esa era, eh. Facebook-pe omoĩ pe chotopáta Emilio Vázquez-pe ha ñane congregación katu pemoĩnte marã Congregación Centro de Remanente Fe y Adoración, CDE, en mayúscula. TikTok Emilio Vázquez-pe pechetopáta. Ha pépe ñane angirũkuéra Telegram-pe ñanerendúva hína pépe japysakápe oĩva ohóma peteĩ abrazo mbarete porã ha enterovete ñane renduharakuérape hína. Abrazo rompe espalda mbarete porã ryke'ykuéra. Ha néi, péicha Oĩma mba'eporandúva mba'e jejapóta chue ñambohováita chuekuéra oĩ TikTok-pe g̃uarã, oĩ WhatsApp-pe g̃uarã, ha oĩ ápe ñane programa-pe g̃uarã tujarekopáma oĩ preparadopaite imagina, eh, anotadísimo he'ívo periodista. No heta oñeñemongetáta ápe hína. Eh, ápe ajaposéta tía aclaración y ave oĩ tapicha ápe la imaestrope ndoustapái la ndoustapái la imaestrope la ñande forma de de enseñanza porque najeko ofalta chupe la explicación de los grandes rabinos de la tradición judía. Ha chéve che hermano querido, ndaikuaáingo che la ne hermano va, la ne maestro pa paraguayo, maestro de la Sagrada Escritura o rabino judío, con mucho respeto allá. Chéngo la che audiencia miles de paraguayos oĩva ko Paraguay ryepýpe ha tetã ambuépe ojapysaka noikuaái ni nontendéi la umíaguigua. Ndikatumo'ãiko che la acentral la che enseñanza la solamente la he'ía la umi grandes rabino y su comentario allá. Pórke avei jareko ningo ápe ñande rapichakuéra oikuaa ramo ramo, ojepoi ramo ramo oho jey ko Antiguo Testamento oje'eha hína Ñandejára rehegua kuatiahaípe. Ha hasy oĩngo hína ko'ã ñantende hag̃ua ha jajapo hag̃ua ha péva ko programa ningo otĩrrompe'ielonte oĩ, péva ndaha'éi oĩ hína para grandes eruditos, pévango miles de paraguayos ontendese, oaprendese ápe g̃uarã la Sagrada Escritura ha nivel inicial-pe roĩnava. Che voi uno nivel inicial-pe ha la ohendúva hína upéichante aĩ roho chue. Uno, dos versículo al día mba'e roaprendérõ ryke'y jarovy'aiteíma oĩ jarosẽma hína la pantano oĩ he'íva guive. Ha upépe ngo he'i la ne comentario-pe la según la la ne maestro entonces un año-pe oterminámarã los cinco libros ha ni dos años-pe nañaterminamo'ãi la péichante jahárõ la ñande explicaciones he'i. Ha aiko mba'ére oñequebranta upévare. No sé qué le preocupa tanto allá. Oreko un versículo o dos versículos por día rontendemos hína jarovy'áma roho hína. Jetu'u upéva. Eh, ha mba'ére ndojapói péicha eremína la ne maestro-pe ha ere chupe jajapóna che maestro ñande la iporãvéva la programa péva ko pastor Emilio ko ipila'ieterei la iprograma eh, bajo nivel-etei oreko. Eh, jajapo ñande mi de alto nivel mi eh, oguyryry oguyryra. Eh, eh, Pastor Emilio programa burro raguerei ha jajapótuna ñande pejapo peity chupe. Eh, bo, déjenme trabajar a mí con mi audiencia, con mi pueblo, con mi gente, con lo que quieren y necesitan aprender. Chéngo che hermano querido, avyjy mante arã pe último nontendéi arendápe ahendu mba'épa oipota. Orukãvo che la ipreguntami ndikatúi ajarra mombo chugui okápe porque eh, péango péarengo noñe'ẽi kuri tal rabino, péarengo noñe'ẽi kuri ni Rambam ni eh, Rashi ni Marco Ederi, no. Mba'épa che hermano la nde la nde pregunta na'ápe ohóma. Ha bueno ha upéva che arresponde mante arã ha inivelpe mante ko. Ha la oporandúva yvatevemie, che ajupi'imínte che pe yvateve'imie ha ontendemi hag̃uáichante che aexplica jeýtante chupe aivy. Ha péicha jaha chupe. Péva upévare oĩ che ha'e kuri, guste o no guste, es un paracha paraguayo péva. A los paraguayos jaháta chupe, pero la único ha'éta que la a lo mejor ndaha'éi la aexplicáta allá la pende maestro kuéra oexplicaháicha con mucha ética, con mucho profesionalismo, terminología hebraica, ni, ni tocando las tradiciones judaicas, ni que péa ni amóa umía no. Pero ndajavy mombyrymo'ãi o ndahamo'ãi, chéko nda'éi oĩ, yo tengo la verdad absoluta, ni no creo que la pende maestro orekóne la verdad absoluta de la de, de los cinco primeros libros y sus explicaciones, pero por lo menos pe aryepýpe jaha ha aguia la che hermanito-kuérape ontendesemi hag̃ua de distintas congregaciones, de distintas ciudades, ñande rapichakuéra a veces ni ndolee, apenas apenas olee, oĩ nontendéi oĩ ni la oleea, entonces ñande paciencia arã ko'ã. Ñande ndikatúi jeju jajapo ápe peteĩ programa mbarete kyra porã umi lapipukúchope g̃uarã memete ha umi nontendéiva mba'éiko che. Pévango ndaha'éi péicha la ndikatumo'ãi epastorea al pueblo del Todopoderoso, mba'éicha piko el Todopoderoso orrescatáta ñande rupi la imba'éva la jahajepoi jeýnte la umi iñarandúvape. Eh, no, añatendéna al Mesías mba'épa ojapo, añatendéna Pablo mba'épa ojapo va'ekue. Péicha hína péva mi querido oyente, así que mi respeto para vos y para tu maestro y este, déjenme trabajar tranquilo será. Ha pejapo peẽ la pejaposérõ, pe toúne ne maestro la ame'ẽta peẽme tĩ peju ave Coronel Bogado-pe. Me ave, ave ame'ẽta peẽme la che número teléfono más 595 985 162 975. Peju peguapy ave aentregáta peẽme la che el abuelo la che computadora. Y na'áme la micrófono, la programa. Eh, pejapo, jahecha mba'épa osẽ, jahecha ifácil. Una cosa ko che irũ la jaguapy ñañe'ẽ una. Ha upéi la upe sistema upe peẽ pejéva peipota che ajapo hína upévape jatokapárã tradiciones judaicas, leyes orales, Talmud, Zohar, mao pio la mba'e pio la otro ra'e he'iakue. Mba'e añóta lealmente ontendéta ko'ã ñane gentekuéra si ha'ekuéra nontendéi umíva, umíva ndaha'éi, umívango ndaipóri la ñande Biblia. Ha'ekuérango ndopillamo'ãi jypa, pévango nivel inicial. Ág̃a iñaranduve miéove hikuái ontendeve miéo ha'ekuéra ojeporekáne. Eso es lo que ustedes quieren hacer. Ella para los que tienen nivel de conocimiento alto de esta, de este, de esta exégesis hebrea. Y es congregacional, pero pévango es para el pueblo, para la nación. Moite último ka'aguýpe, ka'aguyruguápe oĩva pe campo, campo rembe'ýpe, kokuépe. opytu'utu'úva hína pe yvyravýpe ha omoĩ la icelular ohendu la prédika hína ha omboyke'imi pe ijasáda, umívapengo che la og̃uahẽva hína compañero. Ndaha'éi la oguapýva hína pépe iñarandupamoĩ, orekopamoĩ la imaterialekuéra, pero che la materiales upéicha og̃uahẽ. Tráigame los tomos de esos libros que usted me, me dijo ahí. Hepy umía, ndarekói. Ikatumiháicha mante jaháta chupe. Bueno. Eh, no, ha péicha lo oĩta. Eh, mba'e piko péare. Mm. Moõ piko mm. Y no sé será si de qué De qué, de qué lugar oiko Paraguay pegua la pende congregación o moõ de dónde es tu maestro o nde envia chupe la audio o mba'e la oiko ave. Pero bueno. Otro eh, la, la ndaleéitamo la ko'ã pregunta a veces y a veces me pone nervioso la pregunta que te hacen. Tenés que subir y bajar en la cultura o de nivel, es muy difícil trabajar así con la escritura, sí, pero trabajo con el pueblo, hermano. Con el pueblo, hermano. Péagui la angete ha'e explica a ver, ñande socio, el discípulo. El maestro ohendu hikuái no, no. Ha'ekuéra que chupekuéra g̃uarã pe anda oreko'arã más, más contenido, más profesionalismo, más oreko'arã todo lo que comentan los rabinos que péa que amo. Ha iguatamína ha mba'éicha ave nde, nde katu mba'éicha nde mbo'éta por ejemplo. Vos, vos piko sos un pastor, nde piko pastor o algún líder. Entonces, oye, mba'éicha nemo-nervioso tati, sencilla pregunta, reguijýma nde ág̃a erresponde upéva porque ha'éngo upéva oikuaarã, ha'éngo upéva ontendearã ojupi hag̃ua de nivel che compañero. Che narrespondéiramo chupe, jepe yvyrorei la ipregunta ha alguno pomonervioso, mba'e macanada la oporandu, pero para esa persona no es macanada. Porque ha'e olee hína la Biblia oñeha'ã, sino opatina upépe hína, pues nontendéi upéva. Ha se ve que está leyendo, oestudiáguinte la oporandu che compañero. Ha bueno, ha'e nontendéi upéva upe parte, nde explica chupe ikatu hag̃uáicha ha'e ohasa de nivel. Ha che ha'érõ, no, vyrorei la ipregunta. Entonces opytáta opa'ã upépe, máva oayudáta chupe. Máva ojapóta chupe, máva ojapóta chupe upépe explicación. Ha bueno, ha pe oporandúva che ha la ipregunta orekóva ma imbareteve miéma, umi aja ivaleve miéma. Bueno, ajupi'imi upépe arresponde ahí chupe, ha ere akunde ajupi ha aguyjy, ha mba'éta ajapóta. Subir y bajar de cultura, he'i. Ya ikatumiave jaservi, algunope ha'e ndikatu ndikatumo'ãi ahí, oĩ upéva ahí. Alguno ijetu'uetei yvateteíma la oikuaaséva ndarekóirõ che capacidad-mípe nda'ijáirõ la che lápiz nda'emo'ãi chupe, ha'e porãta chupe ndarekói, no sé. Ha péicha ñañemaneha jahávo. Bueno, aunque ápe he'i admirable su trabajo, siga adelante. Esto no es para todos, he'i. Bueno. Y sí, pues, hermano querido, cada uno jareko la ñande llamadomi, la ñande idea, ñande propósito, proyecto, la ñande ñamoĩ delante del Padre. Ha'éko ikatútagui jajapo nde lo permití ñandéve. Bueno, moõiko japyta ra'e ko'ág̃a lepa ñande comentariomi verso 21, opáta moõiko hína capítulo capítulo 2, opako imoĩ. Moisés convino en morar con aquel varón y él le dio su hija Séfora por mujer a Moisés. Mboy tiko oreko según según tradición allá. Según tradición, pues no recuerdo si en la escritura dice lo cuánto, pero siete vi tajýra véako Jetro será, tajýra hetave, Jetro he'i ndéve ja epillamoína. Jetro ndemoĩ che rajy heta he'i oiko uno. Ha ave péa Séfora, Séfora, héra la Jetro rajy. Y eran, estas mujeres eran cuidadoras de ovecha, che compañero. Kuña mbarete, pyapy mbarete, lampino apytere ko'ã inami. Eh. Ha ome'ẽ chupe la hembirekorã. Y ella le dio a luz un hijo y él le puso por nombre Gersón, porque dijo, forastero soy en tierra ajena. Se ve que Gersón, Gershon, en, ¿y es a mí? Ajá, pues, eh, Gershon es en hebreo allá. Porque tamaña a ver, Biblia hebrea y Moshe con, consintió en quedarse con el hombre y él le dio a Moshe su hija, a ver, Sífora. Otra cosa, ¿eh? Sífora. Ñandeko ya leí ñande versión pe Séfora, a ver, otro ve Sífora. Bueno. Ja, ella tuvo un hijo y a quien él llamó Nabebeina, Gershom Hei, que significa extranjero, hei, porque dijo, he sido extranjero en tierra extranjera. Claro, los nombres que tenían las personas era, hoy, era su identidad, lo, le identificaba a esa persona los nombres. Es que los nombres, pues, la tera nekatúi ñande la ya jugás ya cambiando. Justamente, pues, he'i koti debate hína kuri INRI eligencia. Ha, decían estas personas que ellos, su congregación tiene la autoridad máxima de ministrar las cosas espirituales porque fue puesta por el mismo Mesías allá. Ha, upévare ha'ekuéra la ocambia la letra de los nombres. Y eso no se justifica. Eso no se justifica, no se puede hacer eso, ni por más autoridad que tenga una congregación o diga que ha'e oreko autoridad, que nambre que ha'e oreko revelaciones que chupe ofunda el mismísimo Mesías. Pues yo en ninguna parte oche ndahechái la el Mesías he'i, bueno, che amopu'ã peteĩ congregación, péa la omandapáta ko yvy ape ári sobre todas las congregaciones ha ha'e ojapo va'erã iporã. Ha'e oreko la autoridad ocambiárõ la che réra entero. Ipochy hína. Porque INRI no cuadra. Primero oĩ ha INRI. Ha péingo, porque el nombre del Mesías era con Ivy y es Sou. Ha upéi iba a aparecer la J ha hesaráigui la INRI la Ivy y Jesús omoĩ Jesús. Ocambia chupe. Ese era el debate. ¿Por qué de la Yud, de la primera letra Yud o Y, upévape oñepyrũ la el Mesías réra en hebreo? Ha mba'érepa la oñecambiápy? Ha upépe umi osẽ ha'ekuéra he'i que como madre de las instituciones, como congregación fundada por el Mesías, oreko la autoridad de ministrar las cosas espirituales, upévare ocambia ella. Eguatamína che. Dejate de joder. Y al cambiarle, al sacarle letra al nombre del Mesías, ya deja de significar. Ikatúi ñapo. Téra sagrado, compañero. Bueno. Andechápio ave Gershon. Moshe. Ahí estos son los nombres verdaderos. Algunos dicen que más ya ñandévo paraguayo más la ya pronunciase pues no, por los nombres, por más paraguayo que vos seas, los nombres no se pueden cambiarlo. Ñandévo ya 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 afloja tuichaitei upépe la ha jajeequivoca ya no ñandévo paraguayo máiko ñande la hebreo pe ja'éta la téra no. Nde paraguayo, nde nde réra nde nde réra Casimiro ha nde rehóta este Israel-pe. Ha ha'ekuéra pio he'íta nde, bueno, vamos a cambiarte tu nombre en hebreo. No, Casimiro jey ne renóita he'i. No te van a cambiar tu nombre. Ni te dejó, te dejó a tetãme no cambiamo'ãi nde la nde réra, porque upéicha ofigura la nde documento-pe, la nde cédula-pe, ha upéicha ofiguráta la nde pasaporte-pe. Ha bueno, ha upéicha nde aĩngo la jejapóva ojerrespetárã kuri la ojecopiárõ guare la Biblia ojerrespetárãgui el nombre verdadero del Padre y del Hijo, oiko SKP, y de muchos otros nombres que se cambiaron toditos allá. Pero bueno, ha ñane ñañefamiliarizái upéva térã upéva la algunos he'i no, nañantendéi. Mba'éicha ñantendéta he'i la hebreo-pe la chéko térante la pronunciada la hebreo. Chéko ndañe'ẽi peẽme, che piko añe'ẽ peẽme hebreo-pe. Chéko guaranípe añe'ẽme, jopara pejy hi'ári. La hebreoitépe mba'e añe'ẽri, si chéko nómbrente la acita ajivi'ápe la hebreo, porque los nombres no se cambia. Ani ñane argelséti lo oĩtãti. Bueno. Comentario. Quizás Yetro le propuso para que se quede y ayude a la familia, quizás con una paga diaria. Y sí, ikatu he'i, epytána che ra'y orepytyvõ ápe ha kuña meme oĩ pype. Ha'e oĩ de confianza py umi otro ha oiméne oconfia he'i la Moisés, ya que la oja'i porãitei la ojapóva Moisés porque oñepyrũ hag̃ua oĩngo ha'e ja omosaparanchopáma umi ótrope ha opermiti umi kuñakuérape la omboy'u la ovecha ovecha járango la Jetro. La pinta oiméne he'i péango militar che ápe oĩ preparado oiméne he'i ra'e. Péango ndaha'éi pererĩ ko tipo, péango eheja que la ojyure che opyta hag̃ua ápe ame'ẽta chupe permiso ha ndivárvo péango elemento ta che hína ápe. Ohecha la potencial ha oma'ẽ chupe lugar upépe aja. Ipytáne che ra'y ave no nekotevẽi nde otro lado ipytaiténe ave. Ápe oĩta nde u'arã, oĩta nde ojarekóta la trabajitomi, ha ha y probablemente le habrá, le habrá dado un salario allá. Bueno, en este caso no habla de salario, sí, tenés razón, este 453. En el caso de Moisés, he'i, cuando se queda a vivir con Jetro y a servirle, no habla de salario, pero se puede especular de que le haya contratado como un asalariado, ya que no es ni pariente ni nada, para darle también a su hija. No, pero esa su hija le dio ya, ndaha'éi pariente ro'o ni nada que ver, o sea, upévango ya oiméne Moisés ojevure chupe ra'e aja. Y o a lo mejor a lo mejor oincentivave hag̃ua Moisés-pe pytã nde guapoitei onde nde barro mba'etekópe ndépe nde ndépe soltero hína digo mba'eteko ave. La pina ndaipói Moisés oku'ã nde upéi opytaite otambiaite vera chupe che. Pero bueno, una buena familia era se ve. Sí. Séfora. Habrá sido la mayor, ¿verdad? He'i upépe, dijo pio ahí que cuántas hermanas eran. Anichéne. Moõi upéva. Ha oho guare. Bueno. Ah, dice hijas. Hijas. Y dijo a sus hijas, no dice el número. Estando sentado junto al pozo. Ah, sí, siete hijas. Sí, oĩ porã gua'e. Tenés razón, será. Disculpa, disculpa, disculpa. No me percaté uno yo de eso. Está bien. En las tradiciones y en la Biblia misma también habla de que Jetro tenía siete hijas. Ya lo vimos en Éxodo capítulo 2. Bueno. Entonces sí, oguereko siete hijas. Bueno, las siete hijas de Jetro. Y probablemente Séfora la mayor. Péango ñamarkárõ oĩ péicha ra'e upépe porque vos sabés que realmente, sinceramente, ha'éta nde che, a mí se, no recordé que acá estaba que había siete hijas. Sí, por eso nombré la, porque sí, hay una parte la, he'íva ku che aje'i peteĩ tradición, tradición, no ya se moakãrakúma. Siete hijas tenía entonces, sí. Verso 16. 2.16, marcado ya está. Disculpe la erradura, he'i bueno, siete hijas entonces. Y probablemente Séfora es la mayor, porque según la cultura arábiga, kuérango la hija mayor raẽ. Ndeichápio Jacob ha ohayhu Raquel-pe ha no, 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 ome'ẽ chupe otra. Esa quedaía. A la pinta. Tesaparápe ojehecha he'i. Bueno, entonces ya aclarado ese tema. Moisés convino en morar con aquel varón y él le dio su hija Séfora por mujer a Moisés. Ella le dio a luz un hijo y le puso por nombre Gersón, porque dijo, forastero soy en la tierra. Bueno, aconteció que después de muchos días murió el rey de Egipto y los hijos de Israel gemían a causa de la servidumbre y clamaron y subió a Elohim el clamor de ellos con motivo de su servidumbre. Hendyeteraíma che oipurueteíma chupekuéra. Omanóma la upe al morir, al morir el faraón expira la orden de muerte de Oĩ peteĩ, yo creo que de ahí también salió este parecido que tenemos de la ciudad de refugio. Peleéma pe upéva. Número oĩ hína ha creo que estaba también en Deuteronomio. Deuteronomio. Omano por accidente alguien por ojukárõ allá. Oho oĩ ati ciudad de refugio ohórõ upépe porque pono oñevenga hese la upe omano va'ekue pariente. Ha por accidente opojuka upéva. Ha upévango he'i upépe omano pe Josuépe aĩ oĩ hína upéva. Omano pe la este omano pe la sumo sacerdote oĩva en servicio. Oĩva kañyhápe pe refugio-pe la opojuka va'ekue por accidente. Omano rire la sumo sacerdote. Ha'e ikatu oho jey la hógape ha mavavéma ndikatúi ojuka chupe. La por accidente opojuka yma upéicha ja. Vengador de sangre. Ndikatuvéima ojapo ja opytáma libre. Ha péa probablemente estuve mirando y analizando esto que cuando moría el faraón, los exiliados igual podía volver otra vez también. Tenían ya libertad de volver también. Y los que tenían alguna causa ro'i bebé. Hago faraón dio orden de muerte para... Sí, pero expiró con su muerte. Omanó la faraón. Dio orden de muerte él, pero pasaron años. Bueno, jaime ohasa unos años, unos cuantos años porã che compañero, ndaha'éi ko la un año haguépe mba'e oho jey hína. Pasó el tiempo. Probablemente 80 años, sí. Evatamína esa. 40 años oĩ orekóne Moisés osẽ guare amoite. Y bueno, para ese tiempo, esa 80, umi karia'y racional iramo hína. Pues hekove pukúpe. 120, 130 años mba'e omano lo mitã. Ko'ág̃a ko 70, 80 años echau. Jehasa upéva javy'áma ñane generación che pa. Bueno, otro comentario mi ani ág̃a la no leí la ese comentario. Bueno, el Así ahí va. Él estaba luego huyendo. Así que no tenía proyectado dónde quedarse ni dónde ir. No había propósito probablemente en la vida de Moisés de afirmarse en algún lado. No ahí, entonces allá. Es justo he'i chupe pytãna che ha'e ha mba'éiko operdéta allá. Yo creo que fue el mejor momento y el mejor lugar donde él y una muy buena decisión. Ndahe'íri chupe, bueno, aháta nde che águi aháta ajeporeka otro lado ndeikuaái moõta otoparákuri. Él estaba huyendo, así que no le vendría nada mal, he'i, un lugar familiar, trabajo, buena paga. Aunque no dice que le pagó, pero podemos decir que le habrá pagado allá. Tenía cama, tenía comida, por el momento. Y luego de conocerse mejor con Séfora, se enamoraron probablemente y Moisés pidió a Jetro por Séfora para casarse y Jetro aceptó. Y quizás Moisés haya pensado que así, pensaba que así, y allí él haría toda la historia de su vida. Más obvio, sin tener aún revelación de lo que se venía. Excelente ya. Eñemoĩmíntena Moisés lugar-pe ha ivai la nde cuadro edipara eñemuña oĩ nde apére jejukarã hína petopa fulano pejuka ñande. Ha che ha'e akomenta haguéicha peẽme según historia tradicionales osegi'imi oĩ hikuái chupe ojuka hag̃ua ha'e oñedefende kuri aja. Ha moõ la ohóta, no, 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 ndaipóri moõve ha llegó en una familia donde la pinta ojerrecibi porãitei, ojevalora chupe, oñeme'ẽ chupe oportunidad y la única oportunidad que se le ofreció allí, él aprovechó. Oĩ la ndoaprovechakuaái la iñoportunidad. Ko'ág̃a hasẽ ochiã hína. Y las oportunidades, che hermano querido, una vez que osẽ nde po, nde poguýgui ja ohóma. Solamente el Todopoderoso añoite ñerreconciliado hendie mante la ikatu opermiti jey nde ereko teĩ oportunidad errecupera hag̃ua ha evolve jey hag̃ua ereko jey hag̃ua. Ha la hese'ỹ ja eperde aja ohóma. Nde vyromíramo ne akãne'ĩmírõ ja lístoma péa. Allí ñañatende ha lo mitã la buenas oportunidades jaaprovechakuaárã. Ñanebendecíarã ñande ha obendecíarã pe ñane familiami. Ani ñande vyrochúko ha jaipota ja ndajakalkulái voi ha jaimo'ã pe avyrorei ha mba'éta oikóta mba'éta oiko Esaúre. Perdió su oportunidad de ser tener la primogenitura y heredia. Pues iñakãne tembi'úre de los materiales ndopensái. Así que ñañatende porãke en lo espiritual oĩpa ñande oportunidad-pe ñañembo'yhápe oĩpa ñande oportunidad de conocer mejor al Todopoderoso, conocer mejor su palabra. Tépa jajagarra en vyropareína, burro raguereína umíva ha ojeescapa ñande pógui la revelación y conocimiento y más bendición lo oĩta. Ñañatendéke lo oĩta. Bueno, cierto, se abre puertas he'i, se abre una puerta de oportunidad para una nueva historia familiar y ministerial de Moisés. Aunque él no se daba cuenta, ¿sí? Ha'éko he'i, bueno, a ver, arekótama che rembirekorã, amenda, añefamiliáta, areko che trabajo, che suegro icalidad, a ver, areko la che rymba, ja onasemoĩti che ra'y, a la pina mba'épe che aipota, a ver, ochepea, ochepea la, po, ha'e, po, ndopillái orekoha peteĩ gran misión, ne odesperta'imíkuri upéva ha péi oho en el olvido allá. Entero ojehuka espiritualmente, jarekógui peteĩ reacción ha jaku'e'imi ha en lo espiritual ha péi oiko un acontecimiento oñemuña'íti guyryry'i ha jaje'ehaite voi. Ja'e ñande no ndaha'éi mbo'e ja opáma péa. Ko péi después de algún tiempo ojy la quebranto. Tu llamado, estudiáke, embo'e arãko, eayuna arãko, Educa arã con la palabra ndéra. Yo ya ndokevéi moĩ algunos. Ovolve jey chupe la ha'e ja he'íma kuri no che péicha ne ma'ápe apytáta pe ja ndaha'evéima araka'e. Ndarohejamo'ãi he'i oĩngo Jacob kuri el Todopoderoso. Amoutove upéva. Ajapopa peẽme he'i la ajapo arã he'i. Ibárbaro. Ha péicha nde ñanendie hína oĩta. Bueno, interesante, interesante. Eh, aconteció que después de muchos días murió el rey, sí. Omanóma ñande péa ja ikatúma ñande socio Moisés oho upépe porque ja oexpiráma la sentencia oĩakue ilomo ári. Le, le habilitó la muerte del, del faraón, le habilitó para que él pueda entrar en Israel sin que eh, ojeapresa ni ojejuka chupe. Y ahí le, ahí le respondo a esta persona. Ahí ya le, ahí ya le, pépe ya responde mandera. Eh, ¿Qué tiene que ver la muerte del rey siendo que había condena de muerte para Moisés? Y ciertamente si seguimos leyendo, cuando él entra en Israel, en, en Israel, cuando él entra en Israel, y el faraón no le puso mano encima ni le apresó. He'i. En Egipto tiene que ser acá. Sí, porque ni, no, ni, no importa si los israelitas estaban en Gosén, era tierra de Egipto. Cuando él entra en Israel, en, Israel, en Egipto, este, mba'ére ndojagarrái chupe he'i ave ñande socio. Mba'ére ndaikuacha'ĩri hese faraón si oĩ hese, porque aexplicáma angete, al morir el faraón, el nuevo faraón ya no podía dictaminar esa orden, expiró. Ha ella orekóma autorización oike upéva nde ndeimo'ã la ocontinuáiti rire la sentencia ilomo ári upepete ojaráta chupe he'i. Bueno, mba'eteko hína otro ave. Sí, ojo, claro, la oración, mba'e ndére. Gua'u el Todopoderoso nohendúita la ñane ñane oración vio. De corazón jejapo hína. Ha ñaimérõ en obediencia. Ndivárõ. Omboryrýi arai ha okruza oho hína la ñande oración che compañero. Ápe he'i quizás Jetro le propuso para que se quedase y ayudarle a la familia, quizás con una paga diaria, lo cual Moisés aceptó porque no tenía un, un destino proyectado. Y cuando llegó el tiempo que Moisés volvería, habrá, habrá sentido, habrá sentido Jetro que Moisés se iba, ya que él era muy importante en la familia, ella. Ombyasýtapa hína la pero noñeoponéi. Bueno, eso vamos a ver más adelante. Yo creo que no, él no se opuso, lo. Ombyasýta. Iyerno. Ontendéne ko ai ra'e ja jetu'u oiko vea. Mba'éta che yerno aháta che hína, mba'éta. No ha Ñandejára ngo he'i che, ala, ma, Ñandejára oñe'ẽ che ha kota ha libera. Eh, ma piko ha pe eh, unos cuantos millones de personas oĩ hína amo Egipto poguýpe. Mba'e piko ojehu nde che, che, che yerno mba'e. Ndéiko mba'e he'uína. No. Pero vamos a ver, che vai gusto estábamos tenonde otove allá. Ese comentario para más adelante. Bueno, vamos he'ẽimínte ñande ya que la ápe ojapi'imíma lo mitã la juky ohói. Jahechami ojo, sí. Eh, gemido, pyahẽ, es, cuando dice gemido ahí, te da la idea de que ya estaba sufriendo mucho el pueblo, o sea, osufrieteíma he'ive. Ipytũahẽma he'ive, ipyahẽma. Ya ndaha'evéima la oñe'ẽ porã, sino de tanto que sufría ya. Ore salvamína, ore salvamína Ñandejára eterno, auxilio, ore salvamína, ya eñeme'ẽpa en cuenta. A una vez ya sufrietei, apenas ñañe'ẽ pe dolor-gui, pe quebranto-gui. Nome'ẽvéima pe ñande esfuerzo pe ñane korasõmi ha péicha oĩgui. Mboyve pe ñande péicha ñaĩ aĩ ha jahemi ñande pyahẽ ha socorro ojerovia al Todopoderoso. Ñanerendu che. Upévare ko'ág̃a ñane mbarete hína, ñande libertad hína, siempre ñanerendúta. Mientras que ñande jadecidi ñaime en obediencia. Bueno. Sí, miró Elohim a los hijos de Israel y los reconoció Elohim. Mba'e he'ise upéva? Ojehesareko hesekuéra ha orrekonose upéva ipuebloha, umíva ifamiliaha ha oñepyrũtamaha ha'e oactua. A veces añepyrũtama he'i, pe aja por fin, pa ko pueblo ja opáma, ja og̃uahẽma la tiempo, ndopytavéima hikuái péicha, aréma ipyahẽ che chéve g̃uarã hikuái ojure che auxilio ha ndahejareimo'ãi ko'ãve. Bueno, los hebreos gimieron bajo servidumbre. Esta expresión indica violencia, dolor, sufrimiento que no les impedía orar y pedir auxilio al Todopoderoso durante cada instante de sus vidas sufridas. Y probablemente se reunían a orar de noche. Excelente. Vio Elohim, oyó Elohim, término que indica una eminente manifestación salvífica que ya Elohim efectuaría y no tardará en actuar. Segunda de Corintios 6, 6, 2 he'i ave. Bueno, péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo kostedia aragua ryke'ykuéra, aguyjéke peĩha ijapysakápe, jajoecháta jajotopa jeýta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽ ko ñande programa héra hína pe Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra.